Parece el monte. Desaparece el monte. Van a terminar abrazados los zorros ahí, del frío. Todo alrededor tuyo, así. Sí. Ahí vamos corriendo buscando el ruedo. Hace frío para que ellos pasen. Mm. Hace señas así todavía. Acá me está filmando. Hola. Se juntaron las mudas. ¡Ay, hola! Se hacen señas con las manos, están hablando, mirá. La muda uno, la muda dos. Hola. Y el mudo 2, 3. Qué lástima no tener el teléfono así y mandan esas fotos, las huevadas. Yo tengo todo ahí. No, patina en la carpa. No, sin querer fue. Ahora tenés casa, boludo. Sin querer, vieja, sin querer. ¿Cómo bajan los locos?